Buenas tardes, bien, bien, gracias. Pues vamos a ver dónde está su esposo. No está, oiga. Muy bien. El día de mañana sí se encontrará. Lo encuentra, pero yo creo que ya como a las... Mañana es que sábado, ¿verdad? Yo creo como a estas horas mañana lo encuentra. Sí, porque si pasa más tarde creo que va a salir a hacer un trabajito. Bueno, pues entonces pasar más o menos este horario. Ajá, sí, claro. Bien, gracias. De nada, hasta luego, señor. Pues. Hola, hola muchachas, ¿cómo están? Bienvenidas a un nuevo video. Muchachas, pues el día de hoy, ¿qué creen? Que estoy nuevamente aquí en el trabajo de mi esposo. Ya tengo de hecho días aquí, muchachas. Ya fui a traer mejor mi máquina porque necesito coser. Tengo cosas que arreglar, ropa de mi niño. Y no he podido hacerlo, muchachas, porque estoy aquí al pendiente de la Ferre. Entonces, el día de hoy, muchachas, opté mejor por ir y bajar la máquina. Estuve bajando la mesita de mi niño, la que tengo como para que haga sus tareas y todo eso, pero pues ahorita como están de vacaciones, muchas no la necesita, entonces la estuve bajando para acá para abajo para ponerme a coser porque se me están yendo los días, muchachas, y no estoy haciendo esto de arreglarle la ropa a mi niño. Son unos pantalones que tengo que arreglárselos de la cintura, le quedan algo grandes. Veo que cose. Sí. ¿Cree que lo puedo arreglar? ¿Qué será, oiga? Es un mandil que de repente eres como cocino. Ajá. ¿Qué es eso? Nomás es de ponerle la costura. Sí, sí se lo puedo arreglar. ¿Sí? ¿Qué dijo ahorita que está cociendo? Ahorita vi la máquina y dije, ¿qué le digo? Sí. Una liga de agua, por favor. ¿Qué número, señor? 600, por favor. Sí. ¿Qué más, señor? 19. ¿Sí está bien? Gracias. De nada, señor. No te vayas a alejar, chaparro. Que no te vayas a alejar. A ver, mire. ¿Ya quedó? ¿Ya? Sí. ¿Cuánto le debo? Y es que no lo bajó porque el tiempo pasado tuve precisamente el evento y fue donde se me zafó. Ándele. Sí. Bueno, gracias. Hasta señor, hasta luego. ¿Cómo ven, muchachos? Apenas estaba arreglando mi máquina y ya llegó un clientecito que le arreglara un detallito de un mandil. Por ahí se le desbastilló, entonces fue lo que estuvimos haciendo, muchachas. Hasta me dio como pena, como risa, porque de hecho es un proveedor de mi esposo que venía por una notita. Pero ahorita mi esposo pues no está, así que pues mi esposo es lo que se encarga de sus pagos, ¿verdad? Entonces ya miró que tenía mi máquina y se regresa, como que se dedica a banquetes el señor. Por ahí decía el mandil, banquetes, quién sabe qué, no recuerdo, ¿verdad? Pero sí, muchachas. Luego me cayó el primer trabajito, muchachas. De repente sí hago costuras ajenas, muchachas, lo que es, levanto bastillas, ajusto, por ejemplo, un pantalón lo ajusto. Buenas tardes. Señora, ¿no vende? Hay unos fierritos donde va el lavamanos, ¿no los vende? Sí, el que lo sostiene. A ver, muéstrame. Sí. Miren, apenas me siento y me llega gente, entonces pues vamos a ver qué logro avanzarle. Como les platicaba, tengo mucha ropita de mi niño que tengo que arreglar. Por cierto, me senté arriba de ellos. Miren, tengo todos estos pantalones. Entonces, ya les corté de lo largo. Entonces les voy a levantar bastilla, muchachas, y esto es lo que voy a estar haciendo ahorita. Quien tiene negocio, muchachas, sabrá que apenas se sienta uno a comer o a descansar un ratito y enseguidita llega la gente, muchachas, enseguidita. Pero pues bueno, si esto es bueno para atraer gente, lo voy a hacer más seguido. Sí. Muchachas, me tocó ir por una aguja nueva
porque esta que tiene puesta estoy viendo que está algo chueca. La vez pasada cosí unos pantalones de mezclilla de mi esposo que le quedaban algo anchos, entonces la mezclilla era muy ruda, era una mezclilla muy tiesa, muy áspera, entonces yo creo que sí me estuvo enchocando la aguja. La vez pasada que fui a Parisina, estuve comprando un paquetito porque luego suele quebrárseme de repente y no tengo de repuesto. Aquí al lado en la papelería venden, pero hay ocasiones en las que estoy cosiendo y está cerrado, entonces se me complica un poquito. Ay, no, como que hoy siento que hoy no es mi día, muchas, miren, se me está anudando todo esto. ¿Sí les pasa que en ocasiones uno siente que no, que este no es el día de uno? Como que a veces uno dice, ay no, hoy me siento así, hoy me siento así y hoy no creo que vayan a salir las cosas bien. No sé, simplemente en ocasiones las cosas no fluyen. Y creo que eso me está pasando el día de hoy a mí. Como que esto se me está complicando. Aparte de que me siento como media enferma, como que no fluye el día de hoy. Y cuando ando así me desespero, muchachas, porque yo soy una persona activa, no soy de estar sin hacer nada. Entonces esto me desespera. Sentirme así me desespera. Pero ni modo, muchachas, pues es parte de la vida, ¿verdad? A ver, vamos a ver qué nos va a mostrar mi hijo, que sabe qué hizo por acá. ¡Qué flaco! ¡Órale! ¿Quieres que vea todos tus juguetes que formaste? ¡Órale, flaco! Muy bien. Miren, muchachas. Las muchachas. Sí, vamos a mandar a las muchachas, mira. ¡Ay! ¿Cuántos juguetes tienes, amor? Muchos. A ver. ¿Y andas en la bicicleta también? Miren, muchachas, que quiere que les muestre que ya sabe andar en bicicleta, miren. Con cuidado, flaco. ¡Ay! Se va bien lejos este niño. Le he dicho que no se vaya tan lejos porque me da pendiente que de repente salga un carro por ahí, muchachas, pero miren. Ay, ya nomás de que aprendió a andar solo. Oye, mono, ¿y quién te enseñó a andar en bicicleta? ¿Tú aprendiste solito? Órale, y a ver, ¿qué más sabes hacer? A ver, enséñanos. Miren hasta dónde se va, cómo le hace. Muchachas, este niño aprendió a andar solito en bicicleta. Nadie le enseñó, muchachas, no sé, como que eran tantas sus ganas de aprender, que él solito empezó a agarrar la bicicleta y solito se enseñó a andar. Miren, eres un ganador, mono. Pues listo, muchachas, ya estuve agarrando de la cintura. Ahora me voy a pasar y le voy a estar levantando la bastilla, porque sí le quedaban algo largos, entonces yo busco que mi niño se sienta cómodo con la ropa que se pone, muchachas. Siempre le ando arreglando detallitos que no le gustan. Aparte de que es algo especialito para la ropa, muchachas. Buenas tardes. Buenas tardes, señor. Dígame. Disculpa, ¿tendrás de este tornillo más grande? Ese es pija. No, oiga, es de la misma, del mismo largo. Tornillo sí tengo más largo. De este, no, de este. Muchachas, ya hoy es otro día, venimos a recoger a mi niño Yeray. Antier se estuvo quedando acá en el terrenito con mi suegro y pues ayer, todo el día de ayer, acá se la pasó con él. No vinimos a recogerlo, aquí estuvo con mi suegro, entonces ya el día de hoy por la mañana venimos a recogerlo, pero ¿qué creen? Que no está. Se bajó mi esposo y mis otros dos niños a hablarle y resulta que no está, muchachas. Al parecer se lo llevó temprano el esposo de mi cuñada, mi primo, pues es mi primo. Pues sí, muchachas, echamos vuelta de embalde hasta acá. Ahorita yo creo que vamos a pasar a recogerlo y de ahí nos vamos a pasar al centro. Es algo tarde, muchachas, ya no sé si vayamos a ir, la mera verdad. Queríamos ir y regresar pronto, pero pues no sé. Miren nomás, ya son las 10, van a ser las 11 ya. Yo creo que ya no vamos a estar yendo. No sé. Nada más que tengo preocupación porque, ¿saben? Tengo un apartado en una tienda y se me vence mañana. No sé si ir de rapidito yo, porque yo creo que mi esposo ya no va a querer ir, ya es algo tarde.
Y hasta le traía ropa a mi niño que para que se cambiara y llevármelo de aquí directo al centro. Pero no sé, muchachos, ahorita voy a esperar a ver qué me dice mi esposo. Uy, no, ya hasta me dio sueño, muchachos. Tengo aquí ya mucho rato esperando y no, nada que vienen. Yo creo que están en la plática, pero yo ya me aburrí de estar aquí. Miren, yo voy al centro, peinadísima yo. Anoche me estuve bañando y me amaneció mi pelo. Me gusta cómo me amanece mi pelo, a pesar de que me lo he estado planchando. No siento que se me esté maltratando. Me gusta mi pelo. Pero sí, nada más me levanté y me vine. Y ahorita cuando llegue al centro por ahí me lo amarro. A ver qué, me pongo una liga, una pinza, a ver qué hago. A veces no me gusta amarrármelo, muchachas. Casi siempre lo traigo con una pinza aquí. Pero, saben que yo siempre he padecido de que cuando me hago una coleta, siempre me duele mucho mi cabeza. Tengo mucho pelo, entonces cuando me hago la coleta, siempre siento como que se me jala mucho de esta parte. Entonces trato siempre de andarlo con una pinza acá en la parte de abajo, como así, miren. Como tipo así, lo rollo. Y ya nada más me pongo como que una pinza. Esto, miren. Y este es mi peinado del día. Ya cuando me aburro de traer el pelo así, entonces sí me hago una coleta, pero un ratito, muchachos, no aguanto todo el día traer un chonguito, no, me duele muchísimo la cabeza. Miren, ahí vienen ya mis monos. Bien relajados. Ahorita vamos a estar pasando por mi niño y pues ya les platico si siempre nos fuimos al centro o no fuimos o vamos a ver qué decidimos. Miren, les voy a mostrar. Vean, allá vienen. Hasta chiflando vienen, bien relajados, bien quitados de la pena, Irene. Vienen contentos. ¿Qué es, mono? Que no sé. Son duraznos, corazón. Sí. Nomás que están verdes, no te los vayas a comer, papi, te hacen daño. Muchachos, que siempre sí nos venimos al centro. Miren, aquí andamos en el Mercado República. Vamos llegando. Vamos a ir a comer alguito porque ya es algo tarde. A Miguel no le gusta venir a este mercado porque huele a qué, hijo. Huele mucho a pescado, dice. Huele muchas hierbas y... Pero hay muchas cosas muy bonitas, muchas cosas, más que nada artesanales. Mira. Vamos a ver qué pedimos. Hay asado de puerco, ¿qué más hay, amor? Hay menudo, de res, de pollo, Y unas mole, enchiladas. pollo y de puerco, ustedes con papas, carne de puerco, asado de puerco, enchiladas, Yo quiero el menudo. ¿Cómo? Chico. Un menudo chico, por favor. Pura pancita. A mí me da el asado de Vamos a ver qué tal está el menudo, muchachos. A ver si está rico. puerco. Enchiladas. Pancho. Ya hemos venido varias veces a este mercado y siempre venimos a comer aquí el menudo. Está rico. ¿Verdad que sí, amor? El menudo está muy rico. Vamos a ver qué tal está el día de hoy. Espero que esté igual de delicioso y sabroso que siempre. Ya nos estuvieron trayendo este platillo, miren. ¿Es qué, amor? ¿Es asado? Es asado. Trae arrocito y frijolitos. Se ve rico, miren. Nos llegó menudito, vamos a prepararlo y a comer riquísimo. Mi niño estuvo pidiendo enchiladas. Por acá le compartimos al otro chiquito. Mira la paloma flaco, ya se fue para allá. Ahora nos dirigimos, muchachos, vamos a ir a buscar una ropita para mi Juanito y para mi Johnny. Vamos a buscarle sus estrenos para la convención. Casi todo el tiempo en estas fechas es cuando les compramos ropita, pantalones, zapatitos, como para la iglesia, ¿verdad? Ya todo lo demás, pues conforme van ocupando, muchachas, que si de repente unos tenis para la escuela, pues sí. Pero para la iglesia casi todo el tiempo en estas fechas es cuando les surtimos ropa de vestir a los dos. A los tres, a Milleray también. Y pues de repente para nosotros. Pero sí, ¿como cuáles te gustan, pa? Miren, vamos a ver si le agarramos unos tenisitos y unos zapatitos de vestir. ¿Se baja el piecito, mono? ¿No te aprieta? Vengo aquí a buscar unos pantaloncitos a mi Johnny. Ando en la tienda del Sol.
La otra vez aquí le encontré algunos de vestir, pero vamos a ver si hoy le encuentro también, muchachas. Mira, amor, para llevarlo un día con shortcito y una camisita de manguita corta. ¿A qué sí? Pero miren, el Johnny nomás se peinó y se vino. A ver, amor, mira aquí a la cámara. ¡Ay, qué mocho! Échales un besito. Besito. ¡Oh! ¡Qué lindo! ¡Ay, pero cachinos tan mal bonitos! Muchachas, ahorita ya son las 8:47, van a ser ya las 9 de la noche. ¿Y qué creen? Vamos a acampar, muchachas. Vamos a pasar la noche en el terreno, muchachas. Vamos a acampar, llevamos una casita de campaña. A ver cómo nos va, está como queriendo llover. Vamos a ver qué, si nos va bien, si nos va mal. Acompáñenme, muchachas, vamos a ver cómo nos va en esta aventura. Golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Miren, muchachas, ya está quedando la casita. Esa es la entrada. Y además mi esposo le va a poner lo que viene siendo una capita en la parte de arriba, por si llueve o cualquier cosa. Miren, ¿ya vieron? Quedó súper bonita. Hola. Hola. Aquí ya vamos a poner unos pilones porque vamos a hacer una fogatita para que se vayan los zancudos. ¿Verdad, papá? Miren, muchachas, ya quedó todo bonito, miren. Ya pusimos la banquita, la mesa, las sillas. Por allá están mis manos prendiendo la lumbre. Miren, qué bonito se ve. Ya por acá mi esposo anda arreglando, miren. ¿Qué haces, amor? Este tiene espacio para 2 colchones grandes, ¿verdad, amor? Tamaño matrimoniales. Y son 3 espacios. Está re bien. Para una familia grande está re bien. Aquí vamos a pasar la noche, muchachas. Mañana nos vamos a ir pues a trabajar y ya en la tardecita nos venimos nuevamente. Ahorita vamos a poner cafecito para tomar porque está frío. Está haciendo aire. Pero miren, se ve bien bonito. Vente. Le da miedo caminar en el zacate, mira. Vente, amor. Al pasito. Por acá por la orillita, mono. Ahora vamos a esperar que se caliente la agüita para el café. Sí, échame pie. Sí, échame bota, mamá. No, deja ahí, mono. ¿Qué estás haciendo, mono? Ah, Ahí anda mi esposito, miren, que va a hacer un baño improvisado.
Sabrá Dios cómo le irá a hacer, pero que él va a hacer un baño improvisado. Miren, está haciendo como una tipo de estacas. Yo creo que las va a clavar en el suelo y ya. Trajimos una lona, yo creo que ese va a ser el bañito. No va Johnny. ¿Qué estás haciendo, Juanito? Vengo de aquí. ¿Estás haciendo un huevito? ¿Para quién? Para Yeray. Y para su hermano, dice. ¿Cuál es esa, amor? Lo de Estación Zombie. ¿Dónde anda el Johnny? Johnny, ya ven, acuéstate, pa. Amor, mira el Johnny, pa.